Paman ini menghabiskan hampir seluruh hidupnya merawat hewan-hewan di kebun binatang. Namun suatu hari, ia harus mengucapkan selamat tinggal karena pensiun. Yang membuat haru, para hewan seolah tahu bahwa ini adalah hari terakhirnya. Seekor kanguru langsung memeluknya erat, seakan tidak ingin berpisah. Selama bertahun-tahun, paman ini telah merawat mereka dengan penuh kasih sayang. Ia memberi makan, memandikan, bermain, dan menemani mereka tumbuh sejak masih kecil. Di hari terakhirnya, ia mengunjungi satu persatu hewan yang pernah ia rawat. Dari beruang kutub kecil yang suka mandi, kura-kura pecinta sayur, hingga buaya yang dulu selalu ingin digendong kemana-mana. Sebelum pergi, paman memastikan para penjaga baru memahami kebiasaan setiap hewan agar mereka tetap mendapatkan perhatian dan kasih sayang yang sama. Karena bagi paman ini mereka bukan sekadar hewan, melainkan keluarga yang akan selalu ia rindukan.